Зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа рреспубликатә реабилитациатә центр ахь иныҟәоит 500-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Есышықәса ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш азы еиуеиԥшым аиҿкаарақәа имҩаԥыргоит дара рзы аныҳәа. Убас сынтәа Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны иҟанаҵаз аԥшьгарала ахәыҷқәа аныҳәатә ҭагылазаашьа рзаԥҵан. Ҳәарада, ахәыҷқәа рзы уи даара акраҵанакуеит, ргәырӷьарагьы ҳәаак амамызт. Зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа рреспубликатә реабилитациатә центр амедеҳәшьеиҳабы Есма Адлеиба илҳәоит, аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатәқәа лассы-лассы еиҿкаалазар, ахәыҷқәа рзы ишхәарҭа дуу. Ирыдысныҳәаларц сҭахуп ахәыҷыжәлар зегьы иахьатәи рныҳәа амш, ирзеиӷьасшьоит раԥхьа иргылан агәабзиара, ҳаргьы ҳцентр иадҳәало ахәыҷқәа зегьы агәабзиара рзеиӷьасшьоит, уи зегь раԥхьа иргыланы дара рзын ихадоу усуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Иахьатәи рныҳәа азын ҳхәыҷқәа ҳаманы ҳааит абри ацентр ахь, ацхыраара ҳарҭеит Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны. Ари ацхыраара изныктәим, иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәарц ҳҭахуп. Ахәыҷқәа гәахәарыла ирыдыркылоит ара, ихәмаруеит, икәашоит. Араҟа ахәмарразы ахәыҷқәа рзы иаԥҵан алшарақәа. Дара ракәзар, иаҳзеиҭарҳәон ирбаз, ираҳаз гәахәара дула ишрыдыркылаз атәы. Сара аҩызцәа рацәаны исымоуп, ҳара иахьа ҳахәмарит. Анацәа ирҳәон арҭ иҷыдоу ахәыҷқәа иҷыдоу ахылаԥшра шырҭаху, ас еиԥш иҟоу ацентр дара рзы ишыцхыраагӡа дуу атәы. Нам бы тяжело бы пришлось бы. Конечно, мы рады, что есть такое, что нашим детям уделяют внимание, что спонсоры, родители стараются что-то делать. Большое спасибо всем, кто участвовал, кто помогал в сегодняшнем дне, чтобы дети здесь повеселились. Поздравляем сегодня всех детишек с этим праздником. Хочу сказать спасибо организаторам этого праздника сегодня, вот для детишек наших особенных. Все такие рады, все довольны. Большое всем спасибо. Ахәыҷқәа рызхара, ианыхәмара ашьҭахь ирзырхиан аныҳәатә еишәа, анаҩс рнапаҿы ирыҭан агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.